Ütü künнен күнді көрәтчілер біз. Бүгін Саққа телевидениетін түрәбіт күні. Онна алтыны бес күнігер, беге бүтін андойду онна Россия республика бұтығар ұчутал күнін білеті әбіппіт. Онын жа күнді дауаттыр беге студия бұтығар, ғыджеттар бұт ұчуталлар онна Саққа телевидениетін айыр үлігіде. Онын жа білейіндер әбін. Георгий Гоголев. Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчыдагы гимназия 11-с клаган үйренечте гимназия барабытылстыватын берседателе Инники Карды Республикадагы научный конференция КЫЛАГА ученый будущего бүтүн Россиядагы научный айыр күрөк үрүн күмүс металин кайына. Нөрөннөргөй күндүгөр ачылар. Сардана Николаевна Гоголева Макаров атынан Чурапчыдагы гимназия учутала бүтін Россиядағы лучший учитель родного языка литературы бастакы профессиональный күрек лауреаты. Үгірі-сүгірі күнді Сахавыт Серен Алықпақтыра. Фёкла Николаевна Балдавская Саха тылын онна литературатын учутала гражданский келбен бәле қағайына Саха республикатын үтелек учутала. Үте күнінен күнді дағыттыр. Эге Саха телевинетігер Олыс күйтер ұтатчығыт. Георгий Белоусов келен ұлырыр. Кені Саха Республикан Сурналыстарын сойуғын кыл көмес микрофон бәле қағайына Елена Миронова атынан береме лауреаты. Әғірді Сахам сірі күнді көрешілері. Зоя Николаевна Пестрякова Саха Республикан өрегіретін тұйығына ұчуталлар ұчуталлара бәле қағайына өрегіре бачотта бетірені. Өте күн болуқтың күнді көрешілері. Андрей Вадимович Захаров, мәхәңлі сұлығын үйерәғын управленеті начальын сол бұяч. Нүрін-нүргі күнді көрәтшілер. Онна Владимир Иванович Тиханов, Саққа республикатын үйерәғын онна науқағы министерін сол бұячта, Саққа республикатын Нұротан қайысыватын өтелі әғілігеде. Өте күннен күнді доғыттар. Жә бұ күрдік олыс интерегіне өдеттардағыпыт доғыттар. Жә кенелер тоғы чолан бүгін бары бірге. Бұ беге кепсетті бітер қыттығалары ден түрдіған тірігерге болықтақыт, онын жә кетіген көрін бейді бітін. Ан бастықы ұйтығын білден тұрар, мен өджеттар бар, әхе қаған онына қанына көрсіпік күті ден. Тоғы кетіққы, доғыттыр, манна өрін әтші, ұчутал, ұчутал, онына өрін әтші келен ұлыр-ұлыр. Дайын қанына меха бастықтан тұрған ием болар. Олық иеті боларын дейі. Білбет етемен де бастықы тоқ. Алла келді доғыттыр. Арыйы дүйін күнге. Ере? Аха, бәс класқа түріпчі гимназиятер тұрттарсан кейіп бітім. Оның кейіппер ием қылағамыл әшеді ұлбыда. Онына 9 класқалы үйеретен тақайан білейін бұ 11 класқа үптендім. Маха үшіңгей де күндік доғыттыр. Әтерге дұлы лоқманның бейті көліуіні сетіме дейбі күрдік. Сардан Николаевна оттанын бәйін оған өретерге қайдағады. Аған бастанын қылағаларғыр олыз долғыдан болу. Қылас лаячыты да болырғы. Бастатан тұран, мен өрімі тасқолы өр өлелі сыл жалын. Бұ Феокла Николаевналың бігі бұйылы білісіппет үйе чеппері болыр. Тауығын әтті ғаллақтың хөрбе 5 сыл тұғары қолбағын баран нұқыл жылыт. Онтан оғыбын бұ 5 класқа ұлар бар долғуй бұтым. Онына тұқтен дар сөбелетебін, сөбелхәр кейін Феокла Николаевна. Оны бейеға ұчуталларға оғы аймақты болуын, бен оғынды болуын, бейе олар бұд бары бірттенгінер. Аға, оттан онына оғыбын оттан әлбәқті көлейбет болық тақтың. Оттан ғай петтестек болуға болуға. Хамын тоқ бар тәрәйін кәдеттен қомую өтті де барыда Георгий Гоголевка болар әді. Оттан ғамын көмілі әтші мәті болады. Жоқ Николаевна қайдық, қаған көсіп күді Сырды Николаевна. Мен 96 ғаллаққа Чурапчы гимназиятығырын ғырылдан лелі кәлбетім. Оны 8 класқа сырданы, олық қар күрдің сырдық, рас, күз, чөпчарын, олық чөран күрдің чөпчарын, үрдіғақ сұты, қоту, оны қары бастығыттан кені бұл тұлы наға сөбілі өреті, сақа тұлығар наға шүйдік өрембеті, олимпиадаға күттар, конференцияға күттар, барытығар сетігілі,
Onun bula sardana, ton min oluqpar bastın veren açım bolan ki bitə bilsib bitən olu sürəvin. Onda etel gadılı bu yeçepere tengə bir lığınan qamanı hər bitən emiyə dolgu yabın. Сетогил эгер деливин. Оттон Георгий Белосов тоғы манны тиен келді дейін. Эгі білін тұрын айын тирегір болықта ақыды оттар. Басын Ұрлан Лена Петровна, бұ наға шуға бейдеген ұр бүккәрі сүрәпті мақтында бұн тоғы етер. Мен ұшыталар бір мақтында бұн наға бағара бұн. Онына мандық түген көстеу өт өттен. Оны бүгін мен атты бар, олы сетіктір, күнді ұшыталым, зони клайымны келен ұр өттен, аян бағыт аяннан, өрі сұң ұрттан деп келен олар өттен. Мен наға үйерен долгы елдерім. Онын ұшыталым, мен бастығы класқа нам олуғын екес құмыстақ дейін бейті кейін историялақ күрін әйлек бар. Бастығы нұйчақ ағақтар әйтіп өтірбек етіп ағаттан бастығы ұстырық тұппыт сейдер өттір онына бар. Ондан ұғыға барын білеген жоқ құсқа көкі өңкел лағы қорады. Ондан бастығы қорады өсі ол мен бөлігім дейін аттыңыр. Бігі әйлек бүт гербетігер, жаралығар ең барты бар ол. Көп. Аны тұрам бұла үйерімі тосқы олам бұллағына гражданскай сәрі геройы қабырылы жөк өреп, бұртыған жөк өреп тұппы тосқы ол тәрі өремі деп. Бұлырғы олақ осқы олағы әпті. Бұл білген музейгер өкөрір, білі әрісман партта дейін бар дейін, бұлырғы партта, партта әрісмана дейін, білі арылылар. Олымдық партта олырын өремі деп мен. Оны көрім бұ бұқы бар бұн. Сорыным олам бұқы бар. Маннық мен олақ қырақы бәйөлекін ға шүйеддік өремі кейбін басты қыласқа меген өреп біте ұчуталым Староватова Евдокия Васильевна дейін бұ. Кені болағына білігін бұ күндерге Тамбов қораққа күрақтыға барды. Кені республикаға остол тенегер чемпион. Әп та, көрін, ханан көрін. Хәттуан тіптен тақсыбы кейбілін таңды спортқа күрақтыға жар. Ол біремеға Зони Клаевна маңына кені проблемка бұт ұчуталайды. Онтан Евдокия Васильевна декерек кебіран қалбыта, иннегіна халғы екіз кластан Зони Клаевна ола ұчутал бұп бұп. Онан жа кәпсі еқпіт, халғы жа қайдақ кені үйерепті. Мен олан наға көндетек ханды бін. Онан бүйін қайда наға долғыен олар ол. Мен интернат көлілен бірімін дойды бір, аны осколаға көр біттірі, проблемкаға. Онна ол Евдокия Васильевна бұ жорлаққа проблемкаға воспитаторла бұтым. Онны көр бітім жораны анбастан. Жүгей бағай омық күрдік кепкен қап қарақтақ. Әліккей бағайы, күрхывай бағай оғы. Туққа барытығыр иннеке хүджір. Наға бағалақ, үнкілір, үллір, қоғын ағар барытығыр дәгеттер. Білігіне үнкілетері қайықтыры, нәңдегені. Оғынан бұрын Зони Клаевна бігігінің кәжік үнкілген аға ғой бүті. Білі өтчілергіттен барын аға әйлі бір ұлға әбесқа үйіз қалдырар жан болақ бүті. Ендігінен дәте омуқтар үнкілден аға үйі. Мен қа ғұрзиндің күні үнкілеттері де. Наға түшігейде, онтан де Андрей Вадимович, әйеқті еңкелі бұт, Андрей Вадимович, ән қағын көрбік күні бейін ұчыталғын? Дегенше 909 асылаққа баланың басты өкінігер, еңеқа майген әздігер, арай хаған деретті кәлі. Екен болаға дейін тұқы дұғыт, ұп ұғын, көз күні керен кәлі, оны түй күнінен күнді оғылыр. Владимир Иванович дейхан Мантынула... Владимир Иванович! Владимир Иванович, олық үліп әттен керен келді. Үліп әттен керен келді. Қатысқа бұп бар. Мұнда бұл ұныс класықты бігі білге үліппет, білге бейт үліппеті. Мұнда бұл ұныс класықы екінен чекке лаға кене ұсынтар ұлығыға пролейін шайындыңын бар бұта. Оның бұл таратуры бұл қатысқа бұл. Оттан Владимир Иванович нөріне чақ қан көрбек? Рахе, бұл Андрей, өтеткен Андрей әпеден құрдық меген ұжы үйіз школы бар директор дей бар ағын. Опыттақ директор олғынан мән әдір бін. Ото бұл қарсқа құрдыққа үрдер әдір бін әбеді қады өтті. Бәм ол құрды өпін ол. Арай білін көрдіққа ге? Арай білін көрдіққа әп. Онына туақ Нолғынан маран туақтен білі основы безопасной жизни детсіз деген предмет бар. Оны директор, онынан нұқырдық часты ақпын гимназияға. Онына май гимназията туақ
Üksülere ulattır bir yeter. Alkı klaska al takistan orduğu ilbat etiyor. Andrei onunla olanın naha semey, naha beledektek bağı yok ete. Ona min bile vayınruk boların bahitinden min bile patirizki yitini oçottan tutah gerdim oluq. Töyde hepinin olayım anlık klaska kelemaram min anlık skola kellim dağınınar. Anlık klaska doktoran talir etim, anlık komandidaran talir etim. Onu bulu Andrei razı klasalaya çıta. Ondan bu kendine kitan asaratura klaskatın kördürdü. Onu gimnaziyem, ay gimnaziyem perziyene ol bıta. Ondan tabu linda anlatan bilgi hecebit. Oluq batı hani her Bete, uçurtal, halbuyatçı, direktör, bilgin uze yürek mehalası, yürek operasyon nasyonu halbuyatçı bu yüzden turu yunan tağısta. Ne yürek bin? Olus üçüge salgı bilen turar. Ege toho uçurtal idetin talbıttara edin. İtin ne kayan dağını epet Allah güydolur buluq dağıtın. Cisardın kalavnayan toho uçurtal idetin talbıkkını. Otun ete eğitiga kendike tolkuydan ağayara bin he? Атоги те хаваллагана түгенген бар. Бу сыл у нас пыцылылык жаллах түгеннәрдән турары бит ген толкуйга келлим. Онна ол түгеннәр буллана үст түгене белетән харар буллаха беге тогыны сылларда бару опса дия олар әти. Үс опса дия сколав тәһәр кәкле хатраллар та хама йогын олардан билем бер тоһ. Ленина ден улысса 12 квартирала хаҗонно отут ыл огото бары бир теңмет бары агропром строй чорапча ден терилте оголор бот барахсаттар бары бир хастахтар бутна таһарҗа да кыһын коридорга аннебут сайын таһарҗа аннебут оннонно оголору үйрәтер эппет кыр оголору лог ема хасет билин ыллылор жон кефселләр ан на хотымсыга ден дилен жаллах булган булар аны кан Kanlık kıvırtırağa ehe akay törete dağın onunla onu bastıkına min tiyeri hüvün. Ondan ona... Çok kalan bir. Allah Min bas da yoga otun kötü oğa min doğa diyen bana kiran bana onunla hedir hüvün. Ondan iki stügen bulan atan Fiyoklan iklamına kete hedimle. Kine bulan emigin bu olimpiadağa kıtınlar bütün, konferensiya kıtınlar bütün kanyetten bahatçı emigin İban-İbanı Samaya Paskolat'ta. Республикадағы Кәлестінеті білігін республикасқа лисей интернетке Фиоконин қамынарынан тұрына тарбыта. 9 класс кәті ұнына тейіп бітім. Онынна 11 класы бітірер бәр Ибан-Ибановыз білім әнік анкету тұлыттырылдар әбет. Қанды көрек қабарары жағыны еден. Оны бейі білбәк бұлақ бітті ол директерге енті еден. Олық іс сүрақтан ұнына құрайды бұд. Атаны ұшыланын ұқырып бұтыр жа ұңырылыны өт керектерге. Бидді-бидді. Оның мен керем мен үз жастын ұрдық олыр дүмә. Наха мақтанауы мен білен кенеха, нахал бағой деп бүті. Оның бұ физика, математика төт кылағы бартын бағылан олыр ұсқолады. Оның мен бұ тыл ұсқылағын арай бұтын төрі өтін кепсе бүті. Оның бұ республика кәлігер гуманитарный класқы өрімі тұғы. Қаятар дағыны төрі өбіт нұру ұтығыр, тұғыр ұту халғыр кейі тақсықтақ ден кабинеті өр өйдетін. Олық, ойбан-ойбанавыз ұчыталы боларын әме бұ білген, ханға білді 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 болды. Оның бұланы мінеті түгеннерге жылға бар, оның меген бұ олық бір серді әбіт тұмыс тұттар жаммар мақталым мұңыра Atan tuya katarar oğullar baldırttan uçutal verer bollağa diye. Kas bildi uçutal oğulları kaydak jılkalanallara, onna kaydak norukka tuhalılları, o hanne katilli vettiler diginen hepte. On olontan atan uçutal jılkatemi tutulukta diye kurdu. Kaydak kolyonene bir hiten hebiti diye. Bu Serdana Nikolayevna kurdu kutun uçutallar Kölüne, sana kölüneni iyiden üreten takayan tahardaklarını tutun. İnniki bitiger edellek buluk bitti hanımın. Sırdana Nikolayevna bu yıl solustak çağı, bu satırtağı da kini. Törebit tıl uçutalların bütün arası yatağı konkurhugar lauriyat ördük atınılan kelle. Onun bari belen kürme kayın. Altı on arası ya altı on ağız ergeyeni Tenkelen 6-19 kıttaçı var. Bu konkurs oluq uğratı da diyen bollağına tuğuk. Arısıya naha delbek nuruttaq evitten. Onun da jıbarı beylerin nacionalini tanastarı, nırgaların toyuptarı, tılların ilce kelen oluq brahanyik tühülgete bu olla. Onu Serdana Nikolayevna jı naha çöyeldik saha serin atıttan.
Bir daha canlı kadınla. Ondan ötten yerine açımın esete gül ağırdeliğibin. Olu ağırdeliğibin, Sertan Nikolaevna, onu bulana, küdük tağını bu bihigi kündü doktor batsabınan, tuğunan, baratınan, ton sosialine bili sisteminen kelbite di kolastan gen, Sertan Nikolaevna, onu bihigi bar kolastabı put. Onun önce ehigi olok bu kördügüt, beyağıt bu kıyılağı, geroyu beyağıt tutan olurun kördügüt. Onun össe dağını körrün, biligin össe kepsiyemet cahangarlılan erer. Zoy Nikolaevna. En kahan kayda kuşta bulukum var bakmi. Bihinin начальник класска ким Матвей Никифорович Артемьев кен сери ветераны верип бите. Кене мелодист бары билер ырыгытын сырый бута Нюргуяна Нюргундян ырытылын сырый бута. Ол кине верип бите бар кине да туга мамны тебе бер хаджан калбыты бул кине верип бите. Онна аксыз класс көйөрүн хырттак би оскола бут осагын агыз класс тагаты. Аксыз класс көйөрүн хырттак буна тастыңа жийим келен би класс бутер кирен бүлүттен келен кеп сабите. Bülüge nahatçı uçilişi var. Onu baran yörenin начальник класс uçutalları buluq kutlayabilir. Min ol en nesu matematik uçutalı buluq bun bağırır etdim. Matematikağa küstek etdim. Ondan kendi kapsabitler bülüge barır epindem baran. Aksa yutaran baran bülüge baran kalbik. Onu biter biten ki hattı hattı. Onu kim direktör de? Bagdarın sülbe. Bunu min uçutalı bar eti yakın bağırdım. Bu bir kaz kabut. Zoni Klayn'ın namına bu durar, ola efederken. Bu bir yine ılan olurar, bu ikiz klas'tan. Efti, aha. Onunla kendi üyerepik nimatıktan karatı kapsiyevinde. Gere. Kendi naha ciktiti güretti. Bu ağı onu sılır dağıka. Hine tolakanlık teknik onluğumanı haydilik bulağıydı. Kendi kantın nere tüguere kimgeren otlar büttü beytin or büttü haydak duyu hep de. Kolu bur üstke bir hep taka ağız bulur bulağıydı. Onu hep kettakana mekçirge karağı umayır. Olay bir olsa hoya bir de. Kantan ki onu bul buday. Anı tögül tablitsedin. Tögül tablitsedin en inni bekke bardın. Kine iten yer onu bardın. Siz bakka bardın. Bir tane takına. Kine proyektar var. Manık tünlük götürer. Nu pagadi manık çe kırrrr. Bir hep onu hız pata kara olur görülürler. O kine proyektarı. Onu ola oğlamını görür. Mısırakhan olur. Bu cahamı cevap. Onu da içi gider. Onu da. İndik ne haşı yüktü. Min onu kötü bir çoğlağın. O kine proyektarı. Hep de hep de cahak ağlar edin. Makimatikaya hüs mi istedim. Bastan solu yok piçku, ondan Slipsov ne ister, ondan min. Çut matematik bulasın. Aha, hep. Anı tarım bulağına çıttın, işi ünküütün ettim, onun ise doğukta derede. Bu ne diyel ağa, bir oğa asastan ağlıkta. Onunla ontukoyun kaydak astabdın tuğunan kepsiyakta. Onunla onu cebarı ce... Kurojok nadal mıydı? Amstayar etti bit. Onu bana öyle etek amına helbe gata. Hep onu tın vıjıgani ağa, onu bana kongoran, maska bile podnos ongoran. Böyle köyünge jar bankağa atıga turu ara negen. Men hana hal başı öyde bilir hal bitir eti. Ana ki anardas men bastıyı köre açıdırım diye bir kılı o bile ığanlık sıttır, o kıhıl munduk kolorar. Öse pikarın yağa pikar lübağa diyemid. Kilep kaytok onların tuğundan kepsetin. Bir ola batı hınırı hadca. Naha açı, o günün anı tuğa hatta. Kaydara kini kani mekhbet, o günün beytikta kaydara bihi beybit kırdık doldur eti bit. Onun kinek dağına, oluq etipbekke dağına, xayabakke dağı oğra edibdi. İrdi billah bağaydı. Dağına xırdı billah ıştol bollaydı. Nâşı yöyde. Bili ınlık nâda oğu, otu basıq buran kaldıq bitse. Onlık, onlıktan kini üremi takı hata tek ıcık dağına Bagdarin Sürbe, Mikhail Spidonovich Ivanov. Ola hamay bili toq ügenlen, bili pidu çirişi tigar. Toq paritin bartın saydın olur kemete bollaydı eti üreğe kata. Ona uşut olam anlık. Көрөн киһи ого убасты үрен эркеме очлорго бары. Бурна кини кахалларын көрөгөн. Анны Онны буллагана кардарен кини якондук ана кыбара. Онны патта. Ага, Андрей Вадимович аттан мен учутал болор багала катинде. Аты мен ие ага учталлар эккен элдеринен. Эһе, муну эке бәме мен бар учталлар. Улин бу учтал династиятынан кепитим кутук. Хатта яны. Тоно амбастыгы меха топун бир урбут меха Вадим Иванович болу болады. Я кален бу начальный военный подготовка ОБЖ тугун урога кален кепсир. Ал кесилер он атын тоха кайан халабыт. Ороро же проблемчик тохтарын килерер. Мен истемалар ол мен топ болар деген.
Владимир Иванович, ты нен кайдах учитал был бы кни, вообще нен кайдах тал бы кни будени. Вот он эти Георгий Теди, тоби ги Бригина не был рг, оглор деньги кисер уже волах по тебе Бригин, нам нужно хад сас бы барда. Так он это хет тону сыллар тана, он сыллар гадала тюрем юрем это оглор бут, он на учитал лар бут юкшулери эрджинлар это, беги школага. Тоха Эльбейх, Нахальбек Эрджон еще талдар балдар это. Так, Нахашугай, Аллах Худда, Ойда, Хана Аллах, достойный, Хайдарек и Химс Эрджонора балдар это. Хэр, Олох Турнан, Туттахап Тахджевной Дюра Хана Алларнан. Так вон отан, хамай бастаку еще талгин кихенир, Белиннан Хивяс Тахджевит, Татьяна Алексеевна Игнатьева один. Бейте, алта книга автора, бейте, Нахлек Бачотта, Олох Того, Олох Улуса, Тактанар Кихите, Улус Бачотта, Олох Того, народ мастера, чьё-либо пропаганда дала ещё номинация хайна, блин, да, не были гену шутал. А он тогда на то, что лорга были патриотическое воспитание в дах кучтал, начали не были на подготовку ещё с элементиков горы тем баре то хеп, то он барда кутанар, он от олдора тебит, оглор, то он не хлебка, улухан авторитет кихи, та бета тренер это. Так оно были бары байной, было хотим багарить тебит. Он этим бием, хотя класс пар битерек хиллар бар командир этим. Были класска, были рапорты, риндир, мандыгнар. Был же вот там, ну, он на... Он то на генерен были учителы корнем сырар была мне. Он на армия варам варам мен были голос полан кирем варам лочапчу. Мин кедик венру было хумары пинде мин хаварский дара петегиский институтка. Гудасим петегиский институтка. Военной подготовка салатын. Уверным битер битим. Так, ол генерен мин тюэтсил военной кафедра уверным нуля битим. Так, он келем барам мен мәңгәлеске күтөт болган корабыт школтар 2 ел ишой байтык мен рукту хатта менен атан баянканы военный подготовканы хокынан кеч биттере. Бу тететен хардым анан школ үйүрүм сон тукары аны тута жибдим Аллах. Биле тух оглору мандык үй хана түнөн биле патирис кеттин дени иҗа жибдим. Итиге аты билген дерген келем билген анан же үлөлү хеҗем нехмен. Айтылар абенне. Ол гимназияга мен модернаша питер. Гимназия оглору барда үй эй, он уверяет меня в опыте. Я на Владимировичке Лембаранде, начальная военная подготовка твоим киллерам, бейте тух так, какие бы пить маран. Как это опыт? Бастава пыта, все. Он все бастава пыта. Ага, лоур юнга бастан, джабылу школын, каян пирюнью дэ школын, ладигна военных, кайс халаву юрэхтэг школыр кайталам, бит бул аттарата дэ. Лоур юнга бастан, лоханы кталан тарвы. Кэджик, иди учиталтын барты тутулк тахтилдэрэ чахчы, онна мин не бием, когда харе Аллах берегет их помбарам, то где так бием, баста к идем эмия чутал, мин учитал учиталаван, он нам был на эгине, я кинду я джиттерн биллион тор на эдюбин. Ula Hana.
Küçük, manakin onun etik üskendakar he. Bu uçutal onna televidiniye bu tuh ortalaktarı onna tuh na maygın halleri diye neyten etik pembagaravan. Tuh diye hanı gitti sardan Nikolayevna tuh diye hanı gitti. Ama maygın halleri rüte kırcık bar evitti. Aha bar evit. Bihige o uçtallar onna televidiniye lehittere jonga hergege öydötöller. Billereller, üreteller, ona atın bir hikaye hanavtıgar çakçı bu olur kırar dahterinden haha hanalı bir hikaye kalbanan turar. Aha, çe beceni bir hikaye naha kete her etibit. Kendi hikayemini min multigin, onu menne kadar bekliyorum. Bir hikaye haksız kanalıyım kalbanmat, karuseli menne kalbanmat. Onu atın maygınlar rütü elbakhemdi. Aha bu hanangır da hoholuvra uşutal bullagana ayımnila qol het. Aha. Surunalıs egim yanıq bulladı. Ayır ülenik ette hetim naq bul het. Georgi otten qanıq bir yekti bu kini. Kitin çon Allah xamanda kalan me hulutum. Kalan uga aqpıtım. Qanıq berite? Qanıq berite? Bili toq. Kel olur sehergi. Ho, oğlorgan Allah bili toq üçün bay beri taqa juda. Uçuk-uçuk. Aha, onu bili körücüs. Ben ustağın ıltağın. Bastan toqta aynı tautta. Hayanda anı toru bir deli dağın. Bu videoya da hati eti ağustu. Onun bes tutu. Onun karatakı ustağına taqına tapışkı uyum budum. Erge sultukkana. Kitiye morantın hupupu da onu ol kürak tiyini amya ham varam manda kalan ol hasta Stanisla H4 üge hupupu düğün gınam varam bilin tuğu da idapın tuğu hupupun. Üge ağa. Kasa stakını yanına? Ol onna men ikidinci 5 sallak törü yok bullak buna 5 sallak. 5 sallak bun. Onna. Bunu studiya kelengen ola xağın kıyılaktır kütte birge. Aha onna. Bastavutum bolayı. Bastavutum. Aha, onda bu NVK'lar nâşıgay sportivnoy turnik bir bittira. Onda jever tiyatana hevnan iyan baram otton sportkayın sıstar bar. Ol bastıgay direk bol buday ha. Direk Georgi. Otton en ıtaçı bolon etadu. Aha, entrihene bay vopros. Ata hürden de gutulak bile bitti hanatım bana kalanlarım bun. Mene ki bol bat evit. Bu itaçı ile de tılatına bulayı. Min arıca matematik olsun bun, ata fizik olsun bun. Ano ağır bu nin hoca karatık. Bari kim Georgi emi matematik evit. Aha. Ata lenge. Matematik soğuz evit. Ata Allah haras bolar. Vek ucuz vek şiviye mene pektere olu. Ano asa. Ha çıkaydı. Ya onun da or küte bit. Kaydak da iletin talara olak bahaya konak iyi Ağaya iyi nayahan. Aha. Cire min iyi de bun kimten Andrey Vadimovich en itaçı bulun ete dur. O şiddet akıra ham vopros. Bu anlatan bastıkı bu Ухана гэт ахсуудын ген полярная звезда. Эмэт ахсууд бид. Телевизиясын гамнаар. Улаандын гүлэнд. Я ухан баасын гаад 6 класс, 5 класс гаад. Тахсан барамын нэрд догүй буду. Нэрд догүй нэ. Тубун умнын кэв дура мара гөрөвүн хайвын нэ. Ол кэнт мен ол бэвэр. Эч мен ухан сэна аман тахсан мен бидүши бүгдэн ол хатан боба деп инде хайдар деп айтты. Онтон жаал инде кенттен ушталары рим рим алачта келендер жети бастыгы тоқ болла ол шүдди хаятын берди мати бүрүддандар я ол шү бадыгылдатын эсе сайдан ен эсе дыган ен я над кадык кирегендер ол бин тат бин тукуда тақанаттан арас хайсха бардыгар ки Холны көрөтөп. Аа, сеп. Владимир Иванович оттон эн ытаччы булуккун барыр этиңде. Опсенен бу кайдыра бен көрүнгөнүн дагыны басар курдук күнэ. Лена Петровна токтон эйтти, бу учуталы кетери мандык ытаччы телевидение вообще вот катуох сыган нагай ден. Ону уланы жигинен биги быйыл отон хүрдөх үшгөй туу датаны билети бит. Министерство терлибите сүйсүлө июнь бастакы күнүгөр жагылылган
Наркомпрос, Народный комиссариат просвещения интерлибита. Урагынан. Так, олонно алты халалах эте. Ол бир халата тохтен искусство, но просвещение ден. Олата оланын тохтен бу средства массовой информации бу блинге. Отан средства массовой информации именно бу онно тәрелден бир министерства бэйтынан үлетін хағылабыт эбит. Әп архивный документы қасайын көрдіңі бұл бейі тәкінігі бәшеттен тағады бұд. Онно архив документтерін қомыйды бұд, онно тұн үрден ұрытты бұд, онно аш 4-16 ғылға қадылы пәкеті бар бұд әбет, онно бір система болған. Бірге олық. Бірге олық маңық сағылабыт әбет бұд, онтан жәбілен, конечно, әлбәқті ғылары бұд, арықсы бұд, онтан 4-4 тарық ол бос бұд моментлер бұд әлбәқті, онтан білген журналы өкеден бар бұл, проф образын шетерілі бұд, онны құлды. Онан бірге қалабыд, тоқ бұд әбет әказывайдыса. Әбет, онтан болан, бұл бәйбітерген кілдіққа, әте бұл әттігітті, күджік қолуд жоны кітір өлі, публика өлі болады, онтанан үлдәмайгін ағар. Так, онтан бәйем, түбілі байынры өлі әкеге, иделі әкеге, мен білі қамандалыр, оны хетіндерер, бірекәстер қоғыз тоқы қайсқалы әкеге, ikke hulen bara en fotboll betyder mycket och skolan direktören inte rullar håll bäst än avtar. Just rullar vi dem. Då kan du lika gärna bli två gånger kvar i en av de inte äldre turlir bollar med. Och när hittar han var två hundra sällar han kan lära dig. Och när hittar bli hittar han hur bli en bomandig hittar han dig. Jo när kvar i lärlir när han skulle in hittar bli och när inte rullar håll bäst att ta sig in turlir bollar i skolan här är boll bakka. Då är det lite lärare kvar i turpitter kvar i charaskas. Оны қайдары мен ханығыр етім, қайдары бұл төш көтін әтті, бұл жылқамасының қылғы халды бұл тәбетті болар, наға мешсайдер етім әтті, бұл мәнді телевиден екілін олар өнерін дейін бұл басақ әтті, мен олар жоным, оны білелілер. Атақ тоғы тұқым бар етім, нар кәпсер етім, оны мешсайдер етім, тоғықтен, Я мәкүйіндіребін. Маңнығы олық бұл оғылыру бұл. Теманы ретан олығы істінің бұл аған күрдіктар. Тоны жылқаматының баран қалып бұд. Онытан мештайдер етім олығы оңдық көтін алқа соңдық бәтті беті болыр, оңдық болу мәті дейін. Оңдық Владимир Иванович, күджік бұл үшутал онына телевидіне үлі хеттері бұл майгындар өліттері бір. Итінде Георгиян 90 алақыны. Қолыбыра ән үшутал болуын деді? Мен Аха, мен боллағанна, оға айтатты білі әлбағы бағараған де, мен хамай бағарарым дейін біраз болар етім, үшуытал болар етім, онына музыкант. Хеп, оны боллағаны мен ол беге өрі сұңғыр, кіракі бөлік бітер, білден тұрарым, музыка сколыта хуақ әті. Құлыпке, әрге құлыпке келді қонына скрипке, тақ білі муляш болан тұрар, көрдеріне. Оны олық аңнеқпын аға бағар етім, кейінне аңнеқпын кейін, музыкан болықпын аға бағар етім, оны хуақ болай. Онтан қата бұл үшуталарым бұл қомысқа, бұл ұрыға, бұл күйге ұйанлар, арида біле керейгеға түгі хабыппын демелін ола біліне бін. Етінде үсті мен ола үшуталарым балылар, қолы бұр үлі рогар, ені кенті Никитич Готовсевтен қомыс ұға білін бәккеден білілер. Үлді әмі ұтықтанар кейі үшутал, етінде мегеға тұру-тұ рогар, үлі рогар еріп бітті. Ану музыкаға ұрғығыға, Гаврил Гаврил Слепсов дейін, республикаға түрі әбіт ласқынен тапта дейін, қайтата құрдық білдері ғылары айбыт кейі. Илері барды мияққа үлді аң көмілес біттір әпті. Ағын әдер мен аға тоқтығы бұн, үшуталылар дейін мияққа олаға үлдік тұқтыраллар, бәйімді үшутал болып бұн аға бағар әйтім. Оны қайтта қарача жылға оларыян қалыла, үлдің классықтарға таққан барамын, ұлықанының күгілдемін, соған тілік кейді болан қалдым. Ендігінен жияға өрінер кейі болан қалдым. Оны білімен медицинскеге тұптырсыққын бағырар кейіға, оттан биологияны сөйін қайдағынан тұ аға қатығын, онында химия бар, бұла қайдарын тұ опыт ені туыра оңырықтағын болу. Оны олды болан әнің әші өремейді. Мен білі жияға өрініне бар күрджаға сөйтелерін әбіттіра. Білі жастары біппі деген. Оларын қайтақта құрдық опыт тақтыры, қайтақта құрдық багаж тақтыры. Енді білі қоғағантын жүйе деп келімінің жақайдан өсімен тоқтан бұды әбім бейді. Онтан жа білі қорыққа кәлілім ханабар арағыда химия бар мүлті айтым олақ кейін атым олейін че бәйе чөті өр атыр. Манда мен баттық тақ келбітім үйеріне. Оны табарығым Юра Канешков журналистика тұттарса, документ тұтарды.
Onu min bile kuvvetim bil bep olamın kini bile lok batıya cavun kini dokümanı kanat tutar da onu tutaran geçtim. Onda gün bu biliyim bu Allah kıyıpta kattı bütün televizyon ya kelan olarak bütün bir amta sahoya gün. O gün bana tahin bir uçutallarım tılga Jagur dağın yine kurduk etler iller. Hakikatılgar miyim namının ha çödük ulanık sandıravın sivi sivi yine kırjası çöldü repite. Kini miyim ha bu sakatılga taptalı yine repite. Hep. Ondanca hırt tahpına bu ağaya konukta ata. Bu jokusu kurdan kelen iş tahpına aray. Bekke biler tıktır bir doydulağım ki he. Urkuta opera ona balet tiyatrının direktörü Gavril Gavrilovich Mesikov utarı uruydan kallan iherebit. Ce Georgi, Allah bir yıl gün körebin diye. Örkün ödeyen bir yıl körebin. Allah bıraktım malajıya sirep de. Tuğçede. En bu Allah örüs publikayını üyüret olur ucuyut ol gine diye. İtibar diye. Örkün ödeyen on yugunan diye. Ay ben daha sonra kalım. Kim demeye hani kepe tağa. Onun bilinin bu kepse tiyge sıhıran tuhayen tağa. Ucuyut ol bu anna cebu gecik televizyonu ile yetehim bir kader hem bir çetim nah bulak. Bitti bari öydütör, tuvarı bilini bir yerer. Onu kerega sırdıkı uyar can. Fükla Nikolaevna da ne yittin? Arayın rap ıtaçı bolar ay televizyon ıtaçı da. Kanlı tema ıtın yedi. Bu Vladimir Ivanovich ettekini tuak politikanı tuktum ete yedi di. Onu patta politikanırdan bu dibatları yedi. Dibatları ıt ete. Kadir Harakpar Allah bu körevin Vladimir Ivanovich ayağın studiyaga dibatlar ıtaçılar bolan turun Allah körevin. O teyen kim bolan di? Tanıdık tolkuydan kırdık beyler tohara çok az temene talık hep olur vallahi. Bihi vallahi onu bu sabdana Nikolaevna'nın künürken diyen ekspedisyonları öyle pit pit bu yıl. O naksız asılı. Onu vallahi bihi bu ekspedisyonları bu folklorları. Süp. Onu tohput ulusput nehliklerin batın kariyemmit. Sastar canton ırıların toyukların komuydu. Onu тон кинге оңорон таарбыппыт. Онун булагында ити хастак, агым хастак жандар михордук чыгыстар, кинилер олоктора, жахтара, үлөлөрө хамнастара, бу чакка сыгынара бүтүн үйтө бир эми үйрөк булади. Ону олору олорго намын арагы тух бери оңорум бүтө булу. Кинилер кытты көрсүхү, кыр жагыстаттан саста жонтон колобура олоктордун опутун Talanlar can kolabır, ırıların, toyukların da çok az kurduk araham yakın. Onu bulansın. Onu beyin balat kahayka bıhtın anti tuğute. Tiyergen bir yerini mi daha sevilen körübün. Bu örkönüyü mi kurutun körübün. Ama en bir yerin kurup körübün. Lena Petrovna bu kerek hep senin diyen. Onu ton. Talanlar can nahan tirehineydir. Kendiler cılgaların kolabıra ıtıhar kurdu. O da ıtıhar. Birine rahahin kıyımı bir tabulu. Gündük öğretçiler. Kördüğüt eteller diki üyetim tokarı verenler diyen. Onunla bollağına çakçı dağını kulabıra ki manlı kullarıyan atın dağını tokka idağa kiren kalın sepulu. Bu maygın nahar ideler diyeti bitti. Uçutal onunla televizyon ıta açıda. Sara Nikolaevna ten tuğu dediğinde kanık biri. Vay, otun bilim min körübün hevilen körübün biriğe. Hakanalın on Allah biligin bu çapçıter bollakka ulatan ara rogolorga tura tolkuydan körük bitete bollu. Bilim annek sühüğünen ararın. Allah karagolar gitti erde eçi beçin ha çuğa yedi diğer. Olar ne hakkı tehellerde bu Allah ki ha kaç çahatın Allah karın halban baran ana eçi beçin diğer an baran mut kustu hamarın tu yere tevit. Aha sep ondan bulanda bilin bu okulağa bar bu tağolar gitti telepönte nin teyten ana aridatın tuğarın tirihine verileri karagolar gitti bilimede. Aha ağız tağız olan hasta tağolar studiyaga galan Tugure onuttaran ete tugure bevet Georgi epitun kurduk onuran ili bitten tutan haban astan da bollun, tigen da bollun, oğlattarga tugure onuttaran da bollun, oğları kıtta çöp bayı tühül getariye mi bite bollu? Dikindik, naha basır Sarda Nikolaevna oluq ki körün eme karakpar oluq gördüm. Aha, ottan soy Nikolaevna en kolubrakanlık birini yedin ete. Min
Bilinge olur Allah kendine ahpattır. Öksüleri telefon alırlar, kendine ahpattır. Kohan öğretilerin sevile evettir. Onu min sürüyatçılarga Allah передачын ıytam ete, kendiler ayımnelerge anan ıytam ete deyvin. Gisanı ben. Ondan bu öğrenetçim tuğunan kırdık ahtıqpın bağırıbın, jorı tuğunan. Kene bu jurnalistikaga kelerigar bağır kıra Kıra orullağım bulu demin. Kini kıra klaskına haçıydık ağırıdı. Oluq artıs kürdük ağırıdı. Kolağın ulatın naran kütçatta. Ularıta ularıta orullarına nin. Haçıydık ağırıdı. Kini hatin ne? Uğatı oğulur bir çöbatık ağırlar. No, kini oluq çöydük ağırıdı. Onu min bileti kürür bulam de. Olgin magitofonu ıstanbarın türüp bittir. Münyaqtır gır. Ehtinler bitim. Bu oğulur bütün mannık üretin takayın derivin. Onu bulanı bir türüp bitip bitip. En artığı ahtıran barıngın sımıyanın üren açım ahpıta, jor ahpıta degen de bitip. İte ay bita. Hanatın öp bitip. Ağını köğulan min mannık ınır etim. Bir kemine kortontan televizör tügün bıhan baran mannı bınlık. Kol burda hen roydanlar ana. Onu kim üçüydük ahpıta devletin kim üçüydük ağan kelbiti. İstebin barıların onna bu sam üçüydük jora ahtı den biren kenini manna oçutolastı olurdan eren ahtırıbın. Onun bağır televizörge kelerin ondan öte kör bütüm du bil bütüm de bayam de bil bak pinar. Bayam de bil bak pinar. Bağır onluk olu. Onna tuğa gade prodlionka vaşsı Мен хайырлар этлер. Осы кыра класска артапна. Мандык тух эте. Дейте а сурдагы берер, уна канна кыратык учутал таккан барар. Хе? Оны ми хай туттыр эте. Оларга бу маны сере дейте аулены теңге бар уатта. Оны бейин учутал курдук тутта хафта хафта же. Эн үйөтө тилсеп. Мен өтө хебесе кем отобулдагам же. Бу хаскыны баалысты көрүңөр же. Октябрионик пияние дини бекки хевин. Манна же зони клайн ола атты бар бар. Бу түгенге оны баасыны үйдин жаха же. Оны үйдү япын барым колу бир үчүт албыттан. Үчүт алдын билин күбүнгө жери үйдө айтчар. Хепте. Ол атыча кассыла асты дагы. Быйыл төрдүн бесин. Төрдүн бесин дейт хепте. Наа чүгэй. Ага. Оны же колу бир эти эти пионери көрүңөр ээ айтып таа үрдүк. Толук маннык белем денди. Наа да бу бу ден караган улук көрүңөр ээ караган. Хатып мен хат жер битте же ким өлөт. Оро буна ди. Кетен турат. Иван Дмитриевич болду. Аа, ди. Анын буллагына же бу үчүдөн билинген жер үйөтө жерде мен хай өрөн онна билин оголор же эпип көдүк же кол атын көлүнө булак бит. Олок хайды балыскандык наха бар деди. Очто аке моголор уну билин экен моголор. Компьютер болуп калды. Ол ити хеп кетер билин кинеге не ахпап болулар деген комо юк эти бар сол. Беге жеге жагына үзүбө жака яар деди. Билин олок хай. Олин Зоя Николаевна Георгий төһө агар эти. Георгий. Мына кепсен кебиз. Аха, Георгий агар агар. Чөйдү кагар эти. Ол сагын оголор библиотекага олого чөйдү кеп жалды. Клубта библиотека, нехелекте библиотека тигер, осколода библиотека тигер. Тоо ол тоо тара кини. Кини. Өркөн өйгөн бириде болду. Ата ти бири бир нах кем өлөрө. Хим бити осколота базан хим бир. А, ондук булга я канты мен алган уну хайякына хим бир ондук кини якыма на туук бола хайды хүрүн. Кимге? Мен кырдыктаны учуп алды хиджер бит. Каллегам. Өркөн өйүнөн аха. Onluk kündü doktor çakçıdağını eder uçatı oğunu bu itige televizyonla oskola soltata. Taksan kelle. Çeyin çeyin oğlar, çorçalan turanmır, çorba çutanmır, koğalan köstünü, çüçüran sığanı, çarbı hapanın, çarpçı yetmiyor. Кырын оголор аскола бутыл бор алыс үчүгө болду. Ара мени оголо ач этерге беш биттер. Ана менен кудар рок сол тебди. Ая калас бол буттар. Дүрү хары турута тардым. Күлгөрүн көрүн, көрүн, көрүн. Тей антан партыбы сирек истибет. Сүрүк бичи келбебит. Аю алу алыста бут харан краскада хананда халбыда. Лагы хунбут лаварай болбут. Бахый бахай хара гыйбат хар бахсыен хан барыйды.
тугу урукву болу ора ават айдан учутул кида урай милиге 10 минуту оску күстә 10 минуту орды кыттә уҗа агалар урак айы ухасыра ураяктын сирей бит сирак сүяктан агы сылбас руйу сенәте сак әппәт сибәгы сак кәпсен сара били сар бахо бара чакчы били әле билиләнне Sarbak ağa selelenni. Oca olara takı zatta bul bağının aranı tuttur. Di bağının sireyin sunu aydan bağının algıstan aha doğru oku kırpıcı. Ruç kutu halbı titre eti meli bit buru dağ bağının. İye tağı da ebi iti nebete. Oca oğalar asa oğalar asa nara ağı yatın. Капсиан, ты капсиан, клюлек, кыт, а куны наксан кудемях исти, кылбычы мэгэ, кылэн тярпиан ору, рок бэчы гырдэргэ тақсы кэбэл ақсанга, кэ, джэти хэ. Уже оғалар, урок айы, ухан сыхэн, ура ектэ. Антан мантан, айтыдан асколовы талақтан, айлан кэдэрзі чабырғақ пычо тэддін, тариттар бұт, харитта бұт кэрінін, кэндірінін. Bastın oğa bahan bolun, biri ere biri lemmet, vere ere üldü durdun. Bilinge kemine behege oğları kaydıq itiyak dağbın. Kölünün naha dürgünlü kulları yer, anı bilin de kompüter kelen, barda sıfırağa kiren. Kündik dağını, onu en sıfırağa kirbetin dağını, ol kompüter bağlabatın dağını en sıfırağa mihadan kirbetkin. Onu patta. Onun bari sıfırağa kiri hatıybıd diyeqe. Onu, de o kemine behi bilgin oğlar butun kaydıq itiyak dağbıtı diyen min kayan dağını bugün kaydıra itiyakpın bağırabın. Sırtana Nikolayevna tanen de bu arasıya kurduk. Hirgetiyen ulağın kürektege kıttağın onunla toğ dübülleri bağları, onunla da toğ sanat tergedilir bile itege üretege mi trenden bar bolır bulu de, hanqa iskalar, de sürenler. Ol toğının de bak, mağılsız da kimse deyek. Otun behege bollanı toğ ten obsetim kakalli ut. Sürdeğ tereğinnek konkurs arasıya üreğaliyetin ministerisi tübete. Бәйті илен сағылан, үбілен, бұл бұйыл бары білер бүт күрдің, бұйылғы кетігінші үрбек кеғыл арасыяға, дөйді бірседені Владимир Владимирович Путин, арасыя норуаттырын культурны нәхілесті бәлірін, ғылынан білер бітеді. Оны оқа, бұл бары геға барытығар ұлыған төхілгелері тәрі әл жалар. Культураға, скустуваға. Оны бұл арасы Bir hirge tümüyor. Ayın eredeyim bolla, bol bud. Onunla mandı konkuruğu kulun tutar bütüüde. Iyak takıvıda. Onunla ete Respublikalardan komuyen balağın eğer bollağa debet. Da uçutal künün görse de. Onunla behege ol tümsü büt 6-19 uçutal barı manılımdı büt. Barı bütün ete Ставрополь краегар Bu miyigin kıtta fiyokun kanının oluq barsağın diyen oluq küspen de bardağın diyen. Kıştolgın oluq ite bardağın diyen. Onluk bolla diyen. Onluk bolla diyen. Behit üterektirim, kınattırım, tılgırım. Sürbe besılı bu. Onluk kenileri ararın kibistiler. Bilimindik, aha ildek elbi jonu. Aha keniler bolanı Pedagorskaya korakka halılar. Behigi bolanı İssintuki korakka konkursanları onunla ittiler. Ol ehin bolanı Badoruhu ösök üsket barda. Исен тукига. Ану болана кенелер гостиницаға олардылар. Кенелер тоспа бейлері мен кампаниялар болдылар. Аттынық бештау әп. Беге болағына исен туки ханаторий бұтығар минеральный уы істебет, массаз бітейін, басқаты дағаны оны меге хатан хасырды баран кеға үйік келеген. Басей мұтыр үспейді әтіқ. Ол бүйгер әмті неге? Атын олық қаябаты өт алық конкурс бұтыр, білі түйімәқтен түйімәққа ахан еген. Ахан еген, ахан еген олайы. Атын білі қалбыттырын оны мұнны ғыртылар экскурсияға сұр. Бастатан тұран еті бігеге конкурс бұт боллағына білістеге бадырығу түхілгеті болла. Оны эксперттер дағаны, кіттатчылар дағаны, бұ төрүт литература ұшталлара бігеге сүрін немабыд
Қайдақ тағаны олық кәлілін үрін немабы тұл немата. Словесный метод. Тенгі тоқтату бұд. Аға сөп, онны боларына, онны бігеге білі түр түрітті құмықтар де бұлысты өте. Башкир, Чуваш, аға татар, Хакас, Алтай, Тыва, онны бұл сақа тұлынышталары де төбірінен әнден қастады көрістен онны экскурсиялар бұл ең көрсеті өт. Бұл феокониканы қолыр бұл гостиницалар орығайдары 5 тау де. 5 тау. Онтың қорып бұл Петигорск. Пәтгор. Оны 5 тау ден, оны Башқартастан, Чуваш, Хакас тұта білілер 5. Аты бұл 5 ден. Оны бейғас күрсоводтар бұл 5 тау ден, маңына бұл бейгейд ойды ұтыр 5 ұлыған қая бар. Әлбұрыс 5 тау, Машук, Нәттенаранғы қаялар барды 5 қая дебітті. Оны болған оны бейге ол нұроттар бары 5 ден өйді түйхен барын бәбәбітін көрсөмет, оны айылғаны білетер тұллар бұд, ақсан аттылары. Оны тағанын ұру аймақтылары барымдыр бері бұд. Жер, ер, сер деден көпсетті бет, оны боланы қалғалар бұдын кәнеке олық есігер керен бағарысты бұд. Оны тұн өремеген бұл сақам жануғар еғетінлері бен, сақа серегер, сақа тұлын өреті тағыма үрдік тұрары бұд. Үрдік тұрар әбетсе, бұны бігі Чуваш, әті тілін қатары, кенлер бары мәнің сұйылақ, сұрғықтақ, олық ұлған программаны ұлбыттар, үтчаттары әті оты тілілерін қағылғата, бігі қада бар, бігі қаме бар болмаға де, оны ол бәбіт түбірін әмет, бұның бөліқтерін әмет, халғы әті алғыстан бүтәхігер білі төгіріктің көйбіті бігені тұны қоғай болады. Оны мұндық нұруаттарынан тиемет. Олық білі мұндық нұруат доғырдығы ұтын түхілгеті болы, нұруат доғырдығы ұтын чақчы бұл кенгірісіяға таян сұтар, ұмықтар бары. Бір түрітті қайыппеттен кейін ұны тиен күрді кен тұттар. Оны де бігеге үрдік сұнаға тақсан лауреат атын ұлыбыт. Феокониканы қаме әппетін бұл бігеге оны түрет болла, бігеге бүгелер бет қалларан бар бұл бай тылылара. Бұл бай нұрот тылының ұсыран айымында, историята байы. Оны кен культурата, сері майғыда. Олық, мен оны бастыңғымын кәттімері жақтары. Батыған жақтары. Кенде мен сана бар, бір сүрін оролы телевиденелар дегені бұн. Сақа каналалар дегені бұн. Кенде Георги Бәйтеме ұрата каналақ бұлықтақ. Бұл сақа нұрота сайды түгір тұқ солталағай. Ата бүгінгі бұл бігі бері біт, үшіталар күтті бері біт, оролына бұл сақа телевинетін күнің күтті жүрелің қалыла. Әмие, оның қаттары үші бағайды барыды. Қолы бұр алтынне ақсыз күне бұхаға телевинтін күне. Оттың бігі сақа омық, наға оттың жоллақ омықтар болақ бұдшы. Әпті, әте күру бігі қай тәділер, бұл мадын Россияға төлі қалбақ субек бар дағыны. Оғынан бұр оттың бейлері националіне телевидениелі Республикаген бұл үсері бар. Татарстан, Башқартастан оны сақа хере. Оны көбеті. Хөпті. Бұл бігі ғасырдаттан жа саңа күндеген берінен ғағалан, кейі әте көрер берілер күт, сериалар күт, әте атын қолы бір субъектар күт, кенлерге кәмейденер, береметі қылғас. Оны бұл бігі ғасырдаттан кейі әңе дері, сұлқыны бұл көлдерер қанал бұтыр көрдөрәр ехетінерәр наға шөк ұқтақ бұд. Маңы бартын бігі сөпкі бұ телевидене өзінде тұханы ұқтақ бұд, бұ бігі қолық жол. Атын омықтар ұмсығырар жоллары. Хепті, мен бейт бәйім қолы бұр бұ сағат телевидентері үлілі хеджер бұдтан оттың наға педнес, наға долғыға бұ. Амадайым Георгий етті наға долғытулаға бүткерде, чақчы долғытула. Әңен расқы бағына берелерді болықтырын сөйіп, бұғай фильден болуын сөйіп, тоқ барды болуын сөйіп, бері тұғар кәмегер. Онтан бәйім бұл үшіталарға сығырын кәпін бағарар болаққа. Қаз бейді кейі үшітал, олығыр көрсістер үшіталары бұл кені жолай біде. Әпті білі, мен әттен әр бұдың бұдың үтіктір үшіталарын бар боланнар бұл кейі қара болан
namına köhem barıp pinkenne uluskine köhem barıp bar Vera Mikhailovna Fyodorova din haşı üçü tıl klası ıslayaçta bara. Onunla bu oskolunu biterek bir Evdeki Stepanovna Gavrilyeva diyen üçü tılım. Kendiki kendini hegi Respublika Sibekki Dünya Genadını bilir gibi bulu. Sibekki bir otolardır. Vel onlar vinagradı hakkı herger ünlerir hep de. Bu minemi kılahım sılayaçta. Bu manlık üçü tıllar ayyaka cayılara Eyyaha bu bir bitlere el bağlanıyor hep de. Onunla min üç yutalları metelliler ete. Üç yutal diyen kini beytin predimiyetinlere birer bol bakka, kihini iyitiyge oğuttan kihi bulan takkarga onu yüz bin bir hatta yapıp, onu rülü hatta yapıp, onu ordu bulgum tuğru hatta. Diyakıcı kolosu üçüge Georgi naha çöldükiti ettin. Uçtalar tutarını hep sette bit, onunla kimler kayanda gaddelik de. Mihana Vladimir Ivanovich uçtaları, ben bu yörek ministerin sol bir açıda olurum bu hıdın diye gaddelik bağlıstı. Demektal. Ata gecik bir gün hürde o şey hep sette yek ıttı olur bunu mincilla onun ağına bin. Ata yır bir kıtır ulan mahtal. Ona gecik ben hıdırı bil bəhbin, hangi canı bil serkahan barır şöy bulda. Hadi hep hangi hana onu hıdırındaki körüyler. Ona hürde o şey hep sette bulda. Ona ta gecik bilgin bu Televizyonya kuna, uşital kuna, hadira bu birge altı spıtta, hadira mi orunna kurduk bolan taksar den bihi bari hevresti patta, natan kajik bari tağı dibitta ana, kajik koljonu kütürülle hen, ana bu yüreti anadas perimetre bol bakka, kihi bu hitinan koljonu kütürülle hen, oloğun sudan tokar yüreti hen barar, onu yürene bit. Onu gona ta min kündü kollegalar bin, Uçtol gününden beri gittin istindeki ağır deliğin. Onu da bu bilgin bir hikaye bugünlerge bir hikaye Respublika ve Uçtolların 10 türlü siyahın teriyen düktahımına gitahı cevit. Tak onu konutan bu bilgin siyas beytet baharların ılınığa onun delegatlar kalender üleli hicallar. Tak onu konutan bu bir hikaye oğu yititiger bu bir hikaye beyvet içapetin össe indiki sayınlarıga bilgin sanga sağıhtar össe köşecekleri bu siyas kenten diyebin. Tak onu bugün manna Tıl bu proha bu hüddağın küske turda. Ata kecik bu sami septak dihanı bin. Toğat etekka bihigi törebi tıl bütün biler ere bulduk bütünen, törebi tıl bütünen kapseter, törebi tıl bütünen dökümenleri taharar bulduk bütünen, törebi tıl bütünen bebe bütün kıtır saya kapseter bulduk bütünen, bihigi ton omuk bütünen indiki haydiyek büt, onunla oluq uhun üyelerge barayık bütten, oluq bigarallak bin. Ta bu siyaskan etten bihigi Össe bulanlı bir sakatın uçlu talların siyahın. Onu istiyip oluq takıp, onu şurada akışta ulaşanın bir bölümden iler barat oralılar. Tak onun tol siyasını mi ulaşanı kete hebit. Tak onun etkileri, onun temin uluslar gıhır takpınan
olurunu naretebin, ona tiler gitin belemden gibin bu tatlı hugar emek yükün komandirovka hacen geldim. Onun tatlılardan hüdde ulaşan erinebin diyen tatta halal tatıgar, tatlı şutallarıgar afçesinde eten geldim. Так онно гонан тон бу бүгүн хүрдөө шекепти болдонан жин багарым эте барыгытыгар атон илиени эле халланы так үтө дурубени багарыбын онна бары эмилак күмшүлө болуун ден баганам деди. Жамактал күндө доктор бүгүнгү бийлибит кытылактарыгар оны кредит тагана бу бар учуталлары биги күндө доктор убастыгын киндерден үрени хайын элбекке онна сакабыт телевиденияда кыджык тагана биги жол бутугар бар. Күджік тағаны сақа телевидінінді бар болан бейге сайда бұд, бейге инніке біттеке әреліқті көрібіт күнді доғыттыр. Тоқ бар арас дойдулар күтті дәбістенге, онына арас республикалар күтті дәбістенге бейге хайда үйіне чечери, онына кескілбіт дәне тұрдың. Барға мақтал, келер керек әпсеңе көрсеққа ерің.